Шупашкарта кӑҫал социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ҫӗнӗ объектсем ӗҫлеме тытӑнмалла. Вӗсен шутне маунтинбайкпа биатлон центрӗсем, физкультурӑпа спорт керменӗ, ача сачӗсем кӗреҫҫӗ. Подрядчиксем ӗҫсене вӑхӑтра вӗҫлейӗҫ-и? Ҫакна Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин тишкерчӗ. Ҫанталӑк лайӑх пулнипе усӑ курса маунтинбайк центрӗн территорийӗнче автомобильсен парковкисене тӑваҫҫӗ халӗ. Подрядчиксен кашни сехечӗ хаклӑ. Ӗҫсене юр лариччен вӗҫлемелле. Центра кӗмелле тротуарсемпе ҫулсене ҫитес ҫул тӑвӗҫ. Объектӑн ҫивиттине, чӳречесемпе инженер сечӗсене туса пӗтернипе пӗрех. Ҫапах та пӗтӗмпех ӗлкӗреймеҫҫӗ подрядчиксем. Шалти ӗҫсене ӑшӑ парсан ҫеҫ тума пултарӗҫ. Ун хыҫҫӑн ҫуртӑн тулаш енне илемлетме пуҫлӗҫ. Ку центрӑн объемӗ пысӑккӑшӗ 1750 квадратный метр. Кунта пирӗн пилӗк спортзал, икӗ бассейн, гостиница, медицинский восстановительный центр теҫҫӗ ӗнтӗ унта. Ку спортсменсем валли кӑна мар вӑл. Кунта пӗтӗм халӑхри халӑх, хула халӑхӗ пурте шыва кӗме килме пултараҫҫӗ, спорт залӗсене выляма килме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эп калаҫнӑ унта пӗтӗм енӗпе кунта волейбол та, баскетбол та выляма пулать. Бюджетран ӑна ҫӗклеме 75 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Шупашкарта кӑҫал тепӗр икӗ ача сачӗ уҫӑлмалла. Чернышевский урамӗнчи 220 вырӑнлӑ ҫуртра ачасене чӑрӑш умне тӑратса савӑнтарма шанаҫҫӗ правительствӑра. Чӑннипех те ача сачӗне уҫма пӗтӗм ӗҫсене тунӑ. Туса ҫитермен ӗҫсене паян кунта ӗҫлекенсем пур. Ҫавӑнпа та эп шанатӑп, ҫак раштав уйӑхӗнче, декабрь уйӑхӗнче те пӗринте ун пӗрремӗш пайӗнче ҫак ача садне туса пӗтерсе ачасене йышӑнма условисем туса памалла. Халӗ кунта ҫумӗнчи территорие сантехника ӗҫӗсене вӗҫлеҫҫӗ, стенасемпе маччасене якатса сӑрлаҫҫӗ. Тӗрӗслевӗн тепӗр объекчӗ биатлон центрӗ пулчӗ. Ӑна Олимп резервисен иккӗмӗш спорт шкулӗ ҫумӗнче ҫӗклеҫҫӗ. Хывӑнса тӑхӑнмалли пӳлӗмсемпе йӗлтӗр вырнаҫтармалли, комментатор кабини, куракансен трибуни кӗҫех хатӗр пулӗҫ. Эгр бульварӗнчи физкультурӑпа спорт комплексӗнче те тренажер, фитнес, бокс залӗсем тата бассейн пулӗ. Спорт объекчӗсем ҫитес ҫулӑн пӗрремӗш ҫурринче ӗҫлесе каймалла. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.